Jæja, ætlum ég að byrja ykkur aftur að þakka niður í símónum ykkar og hérna, mér þykir afskaplega leiðilegt að trufla þetta skemmtilega skvaldur sem er hérna. En við ætlum að halda áfram. Og næsta málstofa er kolefnisbindingu og svona undir titlar voru ný markmið, nýir aðilar og vottun. Og okkur langaði svona til þess að einmitt að starta, eða ekki starta, heldur svona koma af stað og halda áfram til umræða sem er þetta. Það er, þarna er rosalega mikil gerjun í gangi, eins og kom nú kannski líka bara í ljós á málstofunni sem var hérna aðan. En fyrstur til þess að hérna að taka þetta mál, segir hann Guðmundur Sigbergsson frá, ertu í loftslagsskrá, er það? Sem ætlar að segja okkur svona svolítið, ég sendi honum hugmyndartitli, ég veit ekki hvort ég segi hvað er þetta þvottun eiginlega. Þannig að ég veit ekki hvort hann segir okkur eitthvað frá því, en gjörðu svo vel Guðmundur. Takk fyrir, veit ekki alveg með hvort þetta einbyttu meira einhverju. Einhverjum grænþvótt eða eitthvað svoleiðis, það er eitthvað kannski segja einhverjum meira um hvað þetta er raun og allt. Það er ekki til þessu. Það er ekki? Það er ekki mér. Ok. Það er þetta núna, Pétur? Þú voru að hafa þetta eitthvað nála til, sko. Herri, já, ég heiti Guðmundur Sigbergsson, ég er stofnandi vottunarstofunar ICERT sem er stofnaði hérna 2018. Ég bjó til viðmið kolefnishlutleysi og kolefnisjöfnun hérna sem við byrtum á heimasíðu vottunarstofunnar 2020. Stofnaði síðan 2020 hérna, loftslagsskrá Íslands til þess að bregðast við aukinni þörf á að skrá loftslagsverkefni og, hérna, og gefa út kolefniseiningar. Ég er formaður tækninefndar um áberga kolefnisjöfnun hjá Skagaráði og meðlemir í Nordic Dialogue on Voluntary Compensation. Síðan er ég líka verkefnisstjóri í samstarfsverkefni um vottun á Carbfix aðferðafræðinni. Svo hef ég svona einbeitt mér mest að ég að vera samstarfi innlenda meira núna að vera erlendaðara. Í dag þá ætlum við kannski bara að fara aðeins yfir bakgrunn kolefnismarkað, hvað er kolefnisjöfnun og síðan ferli við að bara frá því að þú farði hugmynd og þangt til að þú ert búin að gefa út kolefniseiningar. Aðeinslega til að setja þetta svona í samhengi að þá eru til svona compliance markaðir sem eru svona lögbundi markaðir með kolefniseiningar, svo kallaðar. Og síðan svona frjálsir kolefnismarkaðir og það eru þá þessi lögbundu, það er þá markaðir sem að stóriðan fellur undir og flug innan Evrópu sem að þurfa þá að borga fyrir að losa og þá kaupa þeir svolítið losana heimildir. Undir Kyoto-bókuninni var til þessi þannig sé frjálsir kolefnismarkaðir, þar gátu þjóðríki mætt sinni skuldbindingum með því að styðja við verkefni í þróunarríkjum og þá með kaupum og hérna, afskráningu kolefniseininga. Þá er undir þá CTM, Clean Development Mechanism. Út frá þessum mekanisma urðu til síðan þessi aðrir frjálsir svona staðlar, eins og maður segja. Og þar er helst að nefna staðlar eins og Gold Standard, veit ekki hvort það er talað það í dag, WAFCS Verra sem er baserað í Bandaríkjunum, Woodland Carbon Code sem er einmitt svona undirstaðan að skógarkolefni sem að ég og Gulli og Trausti byrjuðum að tala saman um í 2019 og aðrir staðars. Síðan erum við með annað til þess að fyrirbyggja algjör miskilling að það eru gefnir út upprunaábyrðir, raforkuframleiðslu og það er ekki það sama og losun heimild eða kolefniseining. Það er bara allt annað. Það er bara staðfesting á raforku að vera framleidd með endurnýjanlegum hætti. Losun heimild, það er bara það sem við erum að, hérna, það er bara heimildin til að losa. Kolefniseining, það er þá staðfesting á því að það hefur farið í aðgerð til þess að mæta einhverjum losun. Með til dæmis bindingu. Þetta er bara frá eiginlega að kolefnismarkaðir eru til, hvernig þeir eru að þróast, þeir eru núna búin að vera síðustu árum bara í exponential vexti
2020-2021 þá voru gefnar út yfir 400 milljón tonn og til þess að setja til salgjur úr Íslands þá verður það sem á ábyrgð Ísland eins og þau vitið í kringum 5 milljón tonn segir. Hérna sjáum við þetta hérna, hérna tekið úr skrá hjá Verra sem er baserið í Bandaríkjunum. Þetta eru staðsetningar á verkefnum. Það eru þá helstu markaðir eru þá Indland sem er eiginlega bara núna bara er langstærsti aðilinn á þessum frjálsamörkuðum. Kína hefur verið mjög stór, Indonesía, Tyrkland er líka mjög stór aðili, mjög mörg skemmtilega verkefni koma frá Tyrklandi og síðan eins og séu Brasilía og aðalega er það þá svona rend verkefni. Hérna hvernig þetta skiptist, þá annars vegar á þessum mörgum þá fjallaðu svona avoidance verkefni, það er þetta forðun, það er sem draga úr losun og síðan bindingaverkefni eins og skóra. Og þetta skiptist svona eiginlega í tvennt, þetta er annars vegar þá svona renewables, að stuðlaði uppbyggingu á hérna endurnýjanlegri raforkuframleiðslu eða orkuframleiðslu og síðan hérna er þetta þá avoided deforestation og síðan afforestation og reforestation. Það talaði það að þessi markaðir þurfa að skalast upp til þess að við bara náum markmiðum Parísarsamningsins náttúrulega helst náttúrulega 1,5 gráðu. Að þeir þurfa að skalast um svona að minnst okkur 15 fast fyrir 2030 og svona 50-100 fast fyrir 2050 og til þess að bara verði hérna komist á þetta hringrásarhagkerfi sem við erum að stefna. En með kolefnisjöfnun, hvað er þetta? Að bara í Parísarsamningnum þar sem segir sko að aðalandi stefna ná fram hnattrænu hámarki losun gróðurhúsalofti þetta eins fljótt og auðið er og við erum ennþá að auka okkur losun. Við verðum að vera með hámarka þetta og síðan þurfum við að fara í mjög skarpa hérna, skarpan samdrátt strax og þar á eftir og síðan þurfum við að ná þessi jafnvægi losun og bindingu. En síðan er þessi lagalega skilgreining á kolefnisjöfnun að það er þegar aðalir hlutast til maður að gera annars aðalega til að draga losun gróðurhúsalofttegunda og eða binda kolefni úr andrúmslofti og nota staðfestingu á slíkum samdrætti eða bindingu til að jafna sína eigin losun að hluta eða öllu leyti. Og síðan bara, þú veist að við höfum þér að tala um frjálsa kolefnismarkaði að þetta er ekki endilega bara frjálsa kolefnismarkaði, núna er líka lagalega skylda á stofnanir og sveitarfélög, þau eiga að kolefnismarkaði starfsemi sína og það kemur svolítið inn í þessa vinnu sem við erum að vinna í staðaráði að reyna ná utan bara hvað er bara lífsferill til kolefnismarkaði. Og eins og ég sé að segja það, það er ennþá, við erum ennþá auka á losun okkar og við þurfum að ná þessi skarpa samdrætti og það hérna, svona í business as usual scenario, þá er þetta gríðaleg breyting á lífsháttum en með svona þessi kolum sem allt mörguð og hérna, búið til nýja hagkerfi, það mun klárlega styðja við að við náum þessu fram. En já, kolefnisjöfnun, af hverju, það er bara leið til þess að mæta losun sem er ekki hægt að fyrirbyggja og það er leið til þess að, og það er það sem ég lít fyrst og fremst á þetta, að þetta er leið til þess að fjármagna velgefni sem binda CO2 til langstíma eða draga úr eða fyrirbyggja losun sem er bara þá ekki án kolefnisjöfnunar arðbær. Þú veist bara, það myndi ekki meika sensfæri verkefni ef það væri fyrir þess að fjármagna út úr kolefnismörkaðan. Og síðan er það að án fjármagnsins þá verður ekki ný sköpun og það verður ekki ný atvinnutækifæri. Og síðan er það sem að má ekki glemma að með því að fara í þessi loftslagsverkefni að þá erum við að hjálpa stjórnvöldum í að ná sínu markmiðum og núna í stjórnarsáttmálunum kemur fram að við ætlum að ná 55% samdrætti með 2005 sem er ábyrgð í stjórnvöldar og það er ærið verkefni. Við höfum aukið okkar losun síðan 1990 30%. Svona þetta er bara einfaldasta mynd. Það er svolítið búið að vera, það er mikið búið að vera í gangi frá því Parísarsamningurinn var undirritaður. Þú ert með eitthvað fyrirtæki, það er að losa eitthvað, það hefur einhver aðferð til að mæla sínu losun ákveðu
hvað fellur undir þeirra losun og bókhald síðan er með hérna hérna með jöfnuna þar með eitthvað loftslagsverkefni sem hefur sínar aðferðir til þess að mæla árangurinn og síðan hafa þessi aðalega hist og fara fram einhvers konar kolasöfnun. Það sem að kom og það er svona grunnurinn að þessi innminnistaðalur að það var svona gaggrinn sem kom fram á hérna á framkvæmd kolasöfnunar hérna á Íslandi frá loftslagsráði og þar var sagt að það væri þetta þríþætt að vera vantaði sérstaka aðferð eða staðlega aðferð fræði mælingar útgáfu kolasöfninga vantaði miðlæga skráningu og síðan þurfti að móta þessar stöðlu yfirlýsingar fyrirtækja hvað er kolasöfnun og hérna kolasöfnunsluðleysi og það er svona ýmislegt í gangi þar. Allavega inn í þessari tæknum þá höfum við verið að vinna þessari þessu heildar ná utanum þetta utanum kolasöfnun í víðu skilningi bæði hvað snertir loftslagsverkefni, hvað snertir fyrirtækin, hvernig þau mæla sínum losun og hvaða aðgerðu þau þurfa að grípa til þess að draga losun og svo hvernig þessir aðalega hittast og á markaði. Það sem við erum að reyna að koma á er þá þetta þrennt að það er þá einhver losur, einhver fyrirtæki að stofnun sem er með losun og síðan erum við með verkefnin held á hægri meginn og síðan erum við með þessa miðlægu skráningu á það annars vegar kolefniseiningum og kolefnisverkefnunum og síðan þá afskráningu á þessum einingum þegar það er að nota á móti losun. Eins og ég sagði aðan, þá hafa orðið til hérna hægri meginn við jöfnuna ýmsi staðlar sem eru kröfur til þá loftslagsverkefnuna og skór kolefni er þar meðal sem er svona staðlegar kröfur til þá nýskógræktar á Íslandi og síðan vinstra meginn við jöfnuna þá hafa verið svona ýmis kröfusett sem hafa verið sett fram til þess að fyrirtæki geti þá haldið fram einhverju kolefnisjöfnun og síðan er alltaf að því miðinu einhvers konar skráning á þá árum til þess að fyrirbyggja tvítalningu fyrirbyggja tvítalningu og hérna tryggja reykjaleika og að hérna árangurinn sé ekki margtalning. Það er ekki að fara neitt djúpt í þetta er bara staðlega kröfu til fyrirtækina, síðan erum við hérna með hérna varandi mótaðisaðgerðina að þá er svona eina þessar helstu kröfur eru þá að þetta sé eitthvað sé til viðbútar, það sem að þessi additionality factor að án karbonmarkað þá er þið ekki að þessu verkefni að það er þá síðan krafa varanleika hversu lengi á þessi skógur að standa eða hversu hérna í hversu langan tíma er losunin fyrirbyggð eða bundin hvernig er mælt hvernig er árangurinn mældur hvernig er hann vaktaður hvernig hérna já og síðan er með gagnsæið það er þá hvernig tryggir aðalega sem eru í aðalega sem eru þá að kaupa þessar einingar hafi aðgang á upplýsingum og hvernig er fyrirbyggður leki það er sem að eins og bara með svona avoided deforestation að færi þá ekki bara verðum við ekki bara fara í skóginum hliðina það þarf að dressa þetta og síðan er það sem tekið út af óðaðum aðala sem þriðji aðala sem með tilteknu hæfni og síðan þá er þetta síðan skráð síðan þegar hann kemur að kolefnisjöfnunni sjálfri að þá er þessa staðlega að losun innan tímabils hún þarf alltaf að vera jöfnuð með verkefnum sem er raungerast á sama tíma eða tímabili þar sem að losun í dag þarf að vera bundin í dag eða síðastliðið ára eða í fortíðinu. Síðan þarf alltaf að afskrá allar kolefniseiningar þegar það eru nýttar. Já. En svona bara til að fara í gegnum þetta ferli, mér finnst alltaf svo gaman að hafa svona flæðirrit, kemur gæst út úr mínum bakgrunni, en hérna að hérna í græna dálkinum, þar erum við með verkefnin, í bláa þar erum við með skráningagrunnin, svo erum við með viðskiptin í fjólubláa og síðan settlementið, hvernig viðskiptin eru gerðu, þarna lengst til hægri og síðan í rauðu línuna þarna, það er fyrirtækin.
En þetta byrjar allt á því að þú ert með einhver verkefnishugmynd, þú velur þér svona þetta GHG-prógram, það er dæmi slíkt er skógarkolumni, það er verra, það er góð standard eða eitthvað annað. Og síðan ferðum við í verkefni hérna, manúalinn. Manúalinn er svona cirka 300 mismunandi aðferðafræði sem er hægt að beita til þess að fara í hérna, í loftslagsaðgerðir til þess að gefa út kolumseiningar. Dæmi og þetta er alltaf skiptið svona sektora og dæmi þá er það bara landbúnaður. Síðan er það CCS, það er Carbon Capture and Storage sem er eins og karfjörsir með. Það er NC Efficiency, kannski ekki eitthvað sem við þurfum mikið að pæla í Íslandi, nema jú, það er orkuskortur núna. Skógrækt, fuel switch, renewable energy og svo framvegis. Þannig að það eru það bil 300 mismunandi leiðir til þess að útfæra verkefni. Þegar það er þá komið, þá er búin svokvöldu verkefnislýsing. Verkefnislýsing er bara lýsing á bara verkefni, hvað er það staðar sig. Hvernig það uppfyllir kröfunum sem eru gerðar í staðlunum og í aðferðafræðinni. Og svo þegar það er komið, þá er þetta valetjara verkefni eða hérna, fullgilda eins og talað á íslensku. Þetta er mikilvægt í tilfelli skógarkolumnsins, að þar er ákveðin mekanismi sem er leyfir að það sé gefnur út einhver svona inn í framtíðina. Það er að segja, hvað er það ex ante, það er þá framtíðarbinding og ex post, það er þá fortíðarbinding. Þá þegar það er búið fullgilda verkefnið að þá er þetta að gefa út einingar sem að endurspegla og sem slíkar þá er það bara í bið. Það er ekki að nota, það er að móti losun af því að það hafi ekki verið gerst. En það er hægt að það er þetta framselja til þriðja, þannig að fyrirtæki geta eignast þessar einingar með því að styðja við verkefninni þeir eru í uppbyggingarfasa. Eins og þið sjáum þeim í þessari seríalraunu, þá kemur þetta fram 2030 og það er bara eftirspegla að það er ráðgert að þessi eining, eða þessi seríalrauna af einingum muni raun gerast 2030. Svo er bara farið í implementara verkefni, það er monitorað, það er vaktað hérna, á ársbasis eða 5 ára basis eða þar fram til göðum, bara eftir bara hvers konar verkefni það er. Og svo er árangurinn út úr vöktuninni staðfestur aftur á þriðjaðar og það er þá verification á, hérna, á áhrifunum. Og þá er þetta að gefa út eða virkja þessar einingar sem vorum talum á. Þegar að síðan er þetta viðskipti með þess að það er svona, þetta er ekki farið neitt í nefnum dítali hér, að það er þetta framstæðlega einingar það bara beint til fyrirtækja að stofnana og uppgerir fyrir fram bara þeirra milli eða það er að gera kaupöll og það er þá er þetta lista bara kólus einingarnar í kaupöll og þá getur bara geta fyrirtæki keifta bara beint úr kaupöll og þá annarkvort til að setja á sín ein reikning eða til þess að hérna til að nota strax. Hérna er þá í fyrirtækið í rauða línunni, þar með fyrirtækið sem hefur sett sér sjálfbættistefnu. Það hefur ákvarðað losunumfangið sem að, eða skópin á losunum sem þau eru að kompensita fyrir. Þau eru búin að fara í mælingar á sínu spori, þau eru búin að fara í aðgerð til að minnka losun og síðan vilja þau jafna sínu losun og þá fara þau að kaupa þessar einingar. Þau eru þá komin með einingarnar á reikningin og síðan þeir eru að jafna á móti sinni losun að þá eru þá einingarnar afskráðar. Síðan er ég bara með nokkrar glæri reyndis að sína þá verkefni einmitt festi, festi með skráð verkefni í þróun inni í loslagsskrá og það er á Fjarðarhorni inni í Hrútafirði. Og eins og sjáum hér að þá er þá bara hver er eigandi verkefnisins, það er festi, nafnið á verkefninu, lýsing á verkefninu, hvað er staðsetningin á þessu, hvaða aðferðafræði verið að beita, hvaða sektor þetta er, hvaða tegunda einingum þetta er skógarkolumseiningar, hvaða gögn liggja fyrir á þessum tímapunkti, hvenær byrjaði verkefnið, staða verkefnisins, það er bara í þróun núna, hvað er verkefni langt á 50 ár, hvað er áallar binding, það er 90.000 tonn. Síðan erum við með hérna
verkefni sem hefur gefið út einingar til framleiðsla biodiesel í á Spáni. Það er þetta bara kreining periodan, það er þá fyrir 2020. Hvernig þetta var gefið út, það var í 2021, hvað er magnið á einingunum og síðan þá seriál runan á einingunum, þá sjáum við þarna að það stendur 2020. Þetta er svokallega vintage eða árgerð einingana, þannig að það er hægt að nota þeirra mótorhúsi. Hérna er líka bara sýnt hvaða inn og kauphöll, þetta er þá vintage, það er þá hvenær einingarnir verða urðu til, hvaða staða þeir þetta baki, góð standard eða verra eða einhver annar, hvaða sektor þetta er í, hvaða staðsetningar á verkefnunum, hvaða magn er verð og síðan þá frekar upplýsingar um einingarnir. Allavega af hverju var skráleika, það er bara tryggir skráleika á endum álugri, þá er einhverju bið og það sé bara raunverulegt verkefni að þessi staðar og síðan skráleika á raunverulegum álugri og þetta sé mælanlegur álugur og tryggir það sé ekki gefið út fyrir fleiri engar heldur en bara fyrir þetta verkefni. Fyrir mikið tvítverkningu og gerir síðan miðla viðskiptum með einingar kleif, mikar umsýslu, það tryggir síðan nákvæmt bókald á bara fyrir einingur á eigundu verkefnuna og hérna heldur utan um allar skjörin fyrir verkefnuna og síðan eigur áttúrulega trúverleika allar fulleringum kóðsöfnum. Og semst það sem við erum núna búin að vera að vinna í, við erum mikið verið að meira núna verið að vinna með verkefnum erlendis og það eru í skógakórunum, það eru komið þrjú verkefni, þau eru þrjú í þróun og síðan er fjöldi verkefna í væntanleg. Og síðan erum við í samtali við innlenda aðila þróun aðferðfræði, sem ég sagði með Canfix. Síðan erum við með hérna, verkefni á Spáni, sem vassarsvirkjarnir á Vietnam og síðan erum við komið með verkefni núna nokkur í Tyrklandi og Kína. Já, takk fyrir. Vonum þetta við síðan. Leim þessu spurningar á eftir, þannig að hérna, næstur alltaf þann Þröstur að koma og segja okkur kannski örstuttu máli frá skógarkolfni og eins hvað er í gangi. Var það ekki? Þarstu með? Já. Já. Þetta er fyrir. Þetta sem að Guðmundur var að segja, þið skildu þetta allt og þið náðu þessu öllu, er það ekki? Þetta verður á prófinu. Þetta verður á prófinu. Það er sem sagt kallið er komið. Það er búið að ákveða að Ísland skuli vera kolefnis hlutlaust eftir 18 ár. 18 ár er mjög stuttur tími. Og það er búið að segja við okkur í skógræktargeiranum að við eigum að vera stór þáttur í að ná þessum árangri samfélagsins hér á Íslandi semst kolefnishlutleysi 2040. Stöndum við undir því. Þetta sem að Guðmundur var að sýna okkur núna er hluti af þeirri þekkingu sem við þurfum að hafa til að standa undir kröfunum til okkar. Bara svo þið vitið það. Þetta verður á prófinu. Ok, við þurfum öll að setja okkur inn í þetta. Þá ætla ég að byrja. Það var þannig að Gunnlaugur Guðjónsson, Gulli, fjármálastjóri skógræktarinnar, hefði verið hér að halda þennan fyrirlestur frekar en ég. En hann er í veikindaleyfi, þannig að ég tek það að mér að stíga upp. Nú, hann kom með upphaflega hugmyndina um skógarkolefni frá námi sínu í Vancouver sem að hann var í 2018. Og það sem hann lærði þar var að til væru valkvæðir markaðir með kolefniseiningar í heiminum. Og að vottun á kolefnisbindingunni eða samdrætt í losun eða hvað það nú er, allt það sem að
Guðmundur var að nefna hérna áðan væri lykilatriði í því að þetta væri sko söluvara, verslunarvara að einhver vildi kaupa þennan árangur, það er sérst vottuninni forsenda fyrir því sérst einhver vilji borga fyrir þennan árangur og þá sáum við, og hann er búinn að sjá það og ég sá það býsna fljótt þegar hann útskýrði þetta fyrir mér að þetta gæti orðið verulegu hvati fyrir skógrækt að verði til slíkur markaður hér á Íslandi og þá fórum við að velta fyrir okkur hvað þarf þá að gera til þess að slíkur markaður geti orðið til hér á Íslandi. Nú, Gulli byrjaði að skoða vottunar kerfi í heiminum og var kannski aðeins byrjaður á því í Kanada og það eru þessi sem að Guðmundur var að nefna og hann leggur til að við skoðum sérstaklega UK Woodland Carbon Code sem að er miðað við skógrækt eins og hún er stunduð á Íslandi það er að segja Bretar eru með alveg samskonar skógrækt og við og hérna þetta er tiltölulega einfaldur staðall eða einfalt regluverk sem hægt er að miða við sem að fer ekki mjög mikið yfir í ýmislegt annað sem að til dæmis gold standard er með eins og félagslega áhrif, líffræðilega fjölbreytni og fleira og fleira. Þannig að þetta er góð byrjun, gott að byrja á að æfa sig á þessu. Og svo var ákveðið að þýða UK Woodland Carbon Code og við fengum hann Arlín Ólafsdóttur og Pétur Halldórsson til að vinna við það. Og þau gerðu það vel, svo fórum við Gulli yfir þetta og betrum bættu og það þurfti að líka heimfara ýmislegt af því að aðeins munur á lögum milli landana og svona. Og við það, þetta var heilmikill lærdómur og við það kom eitt og annað í ljós. Nú, eitt og annað sem kom í ljós, ég er sérstaklega gaman á þessari mynd. Sáuði skógavörðin á Suðurlandi þarna, skaga út úr. Ég veit ekki hvar þessi vegur er, vitið þið það? Eða var 1950. Eitt sem þurfti að verða til var getan til að gera spár kolefnisbindingu skóa. Það var ekki fyrir hendi og Mógilsá fengu það hlutverk og Arnór og hans teimi gerðu það og úr varð skóarkolefnisreikningur. Nú, það vantaði vottunaraðila og Gulli þekkti Jón hjá ISERT sem var nýstofnað þá og Guðmundur var hjá þá og við kynntumst þeim og þeir kenndu okkur, sérstaklega Guðmundur kenndu okkur ýmislegt um vottunarferlið og um hvað þetta snerist og svo framvegis. Við vissum ekkert um það áður. Þannig að þau tengsl voru bráðnauðsynleg fyrir okkur. Og svo náttúrulega þarf að votta samkvæmt einhverju leyfi og það í raun og veru var ekki til hjá ISERT en það lagaðist núna með kaupum Ernst & Young á ISERT og þá hafa þeir aðgangað í svo 14.065 leyfi til að votta eftir sem er þetta loftslags leyfi. Nú síðan þurfti að vera til skráning og það var ekkit skráning að kemi til hér á Íslandi þannig að Guðmundur aftur, hann tók sér til og bjóð það bara til. Reyndar með hjálp svona nokkur annað, en hérna þar er hann núna og hann var að segja eitthvað frá því. Það þurfti að verða til sem hluta þessari mynd. Og síðan þurfti að verða til vinnsla gagna til vottunar. Það er að segja, það er kallað eftir hinum á þessum gögnum, hann sýndi hvað var skráð þarna áðan, að kallað eftir þessum gögnum, það er á bak við það sem er skráðið þessa töflu hjá honum, það eru kort og það eru gögnum eignarhald á landi og það eru samningar og það er eitt og annað sem að ræktunar á allanir og eitt og annað sem þarf að vera til staðar. Þetta þarf alltaf að verða til. Það eru önnur vottunarkerfi sem við skoðum líka. Þau eru verið nefnd hér, verra af CS og Gold Standard eru þau sem við skoðum líka. Þau eru keimlík en þessi eru flóknari. Það er verið að skoða að votta samkvæmt þeim. Við verðum að muna það að
að þó að við búum til skógarkolefni og það íslenskt, að þá ekkert víst að íslenskir aðilar vilji endilega votta samkvæmt þeim reglum. Af því að það getur vel verið að á þessum valfrjálsa markaði þá fáist bara hreinlega hærra verð fyrir kolefniseiningar sem eru vottaðar samkvæmt gold standard. Það bara meiri söluvara. Þannig að það hlutur sem að þarf líka að huga að sé hægt að votta samkvæmt mismunandi standardum. Þetta hann reytar brotin. Það væri gaman að fá eftirmyndina af þessu tréhi, þetta þessi 25 metra hátt. En ekki brotin. Þetta vakti athygli, þetta brölt okkar vakti athygli og við kynntum þetta fyrir loftslagsráði, Halldóri Sverrissyni og Kó og Þorgeirssyni, fyrirgeði. Sverrisson er hér. Það var kallað eftir sem sagt að fari væri eftir tilteknum viðmiðum. Loftslagsráð er umhugað að loftslagsráði er umhugað að hlutirnir séu gerðir rétt. Það sé hægt að standa við það sem menn segja. Já, ég alveg verið búinn. Þetta þurfti því að vera raunverulegt. Mælanlegt, þetta þurfa að vera viðbót við það sem var áður. Varanleikinn þurfti að vera þekktur og það þurfti að gera grein fyrir leka. Síðan þessi vinna með staðlaráði sem að Guðmundur var búin að nefna, það sem hann. Nú, hvað þýðir netto 0 2040? Þetta við erum að stefna þangað. Þetta þýðir að aðilar, eins og ég sagði upphafi, þurfa að átta sig á þessum hlutum. Við þurfum að átta okkur á þessum hlutum til þess að við getum sagt öðrum frá. Til dæmis landeigendum frá möguleikum sínum, til dæmis aðilum sem að er að koma og tala við okkur möguleika sína á að kolefnisjafna sig með því að kaupa einingar hér eða standa fyrir skógrækt þar eða hvað það nú er. Það þarf að, sem sagt, bjóða upp á þjónustu við vottunina og slíkir aðilar er að verða til, þjónustu við að tengja fjármagn og landeigendur, þjónustu við að gera samninga á milli þeirra, þjónustu við að tína saman gögnin sem þurfa. Og staðan núna svo að fyrstu vottunarverkefnin eru komin á skrá, það hafa það bil 60 aðilar haft samband við skógræktina og eru á mismunandi stigum í ákvarðanatökuferlinu eða kannski byrjaðir, 6 er byrjaðir. Það kemur það bil einn nýr aðili til okkar á viku núna. Í síðustu viku kom aðili sem að sagði við mig við erum með 100 milljónir króna til að fara í skógræktarverkefni á næstu 5 árum. Og ég sagði bara já, við gerum það. Ekki mál. Svo er það okkar vandamál að finna út hvernig við gerum. Hvað þýðir þetta fyrir skógrækt? Það verður aukin gróðsetning, þetta verður verður svona á bilinu 15 til 20 milljónir plantna á ári sem við erum að gróðsetja á seinni hluta áratugarins. Það stefnir í það. Við þurfum að auka vinnu að áætlanagerð, við þurfum að byggja upp plöntuframleiðsluna, við þurfum að tryggja framboð á fjölgunarefni, við þurfum að bæta lifun með meiri jarðvinnslu, með öðruvísi áburðargjöf. Við þurfum að finna nýjar aðferðir. Meiri rannsóknir, hellingur rannsóknum. Við þurfum að auka líka skilning ríkisins og fjármögnunar aðila á innviðar þörfinni. Ekki bara að gróðsetja tré, heldur við þurfum líka að byggja upp hitt sem að leyfir okkur að gróðsetja tré. Kynning, mikil kynning. Og við þurfum líka að kunna það sem við þurfum að kynna. Takk. Bjóðar að koma inn og sæti hérna háborðið. Herðu, þá næst þá eftir við að skoða að fá svona aðeins innsýn inn í ný verkefni. Það annars vegar frá Ykkarbon, hann Björgvin. Þetta vegar mér. Var hann ekki kominn hér einstaklega? Já, endilega, ég var bara
Þannig hann ætlar að kynna fyrir okkur Rík Karbón. Þau eru hérna lögðast að í leiðangur og hérna við hérna fáum að heyra frá honum hvernig sá leiðangur er að ganga. Mátt gjarnan að koma hérna bara og já, eða bara svona vera mér til halds og stuðnings. Takk hér fyrir. Mikil heiður að fá að vera þetta með ykkur. Takk hérlega fyrir að bjóða mér. Ég vissi sko þegar að ég var eftir Guðmund og Þresti að ég er ekki á réttum tíma. Ég er 10 mínútum eftir á allir. Alltaf að við erum semst fyrirtæki sem var stofnað í stöðum árið 2020 og stofnendur eru búin að vera í byndingarhugleðingum frá 2010. Þá held ég að einn af stofnendunum hafði þinglýst fyrstu kvöðinu á jörð sem að var hugsað til þess að fá útgjörna kolefniseiningar og sú vinna eru rauninni ennþá í gangi. En stofnendur eru Hilmar Gunnlaugsson, Kolbeinn Hilmarsson og David Blumer. Held teimið okkar. Ég framkvæmdastjóri og svo hérna Ingibjörg og Kara og svo Hafliði sem kannski svona fallegast andlitið þarna. Svo sem kannski flestir þekkja hérninni. En við erum svolítið að vinna í nýskólaverkefnum en erum einnig að skoða möguleika á öðrum kolefniseiningum. En við leggjum mikla áherslu á traust og vönduð vinnubrögð og stuðlum að framgangi vottara kolefniseininga. Og þið sjáum að ég undirstrika vottara kolefniseininga. Það er gríðarlega mikilvægt á þessu markaði. Og við vinnum með mismunandi staðla og erum að fara með 2-3 verkefni í skólabólunni í ár. Eitt gegn góð standard. Og það eru nýskorrektarverkefni og svo höfum við að skoða eldri skóa í gegnum verra. Og það er vinna sem er í fullum gangi hjá okkur. En eins og kom fram við að fresti aðan því að það er aðeins flóknarferli að fara í gegnum. En við hófum framkvæmdir í lok febrúar 2022 eftir ríflega tveggja ára undirbúning. Og það var sem sagt byrjað að rífa niður girðingar og fleira skemmtilegt. En eins og Þröstur sagði líka áðan og Guðmundur að við finnum fyrir alltaf gríðarlegum áhuga. Og einn aðra vikur komið til Þrastar, það er kannski einn okkur tveimur vikur til okkar. En það er flott. En fyrst og fremst er þetta núna loftslagsverkefni og þetta er mikilvæg aðgerðing varð sem gegn loftslagsbreytingum. Og að vottun eigur gagnsæja á þessum markaði og tryggir að verkefnin hafi raunverulega náinning. Og við viljum styðja við alla amga sjálfbæra þróunar, umhverfislega, félagslega og efnahagslega. Og það er eins og góð standard sem við erum að fara gegnum eittverkefni, gerir kröfu á að uppfylla þrjú heimsmarkmið, sem er mjög skemmtilegt, við Guðmundur rætt um aðeins. En allavega aftur mikilvægi vottunar, bara hamraðum en í ár munum við planta 500-600.000 plöntum á 4 mismunandi jörðum. Og eins og þú þekkið vorum við að benda á þetta þannig að sko, þeir voru benda á að þeir væri á seimi, sko væri að tala lengi, að skógrækt er á sko, öðrum tíma en að þeir gengur alltaf með þessi meira. Og það er líklega rétt, sko. Af því að skógræktarkefni þurfa og við erum að finna fyrir því aðgang að þolum og fjármagni. En við erum sem skráðum okkur, við erum góðkendi á Gold Standard frá því áspyrun 2022 sem verkefnaeigendur og munum skrá fyrsta verkefni okkar þar á næstu viku, en bara í næstu viku, myndi ég segja. En kröfur Gold Standard eru strangar og eru kannski ekki endilega, já, það eru aðeins öðruvísa en hérna á Íslandi og eru kannski ekki gera hér áfram íslengum aðstæðan á stundin. En það er búið að mjög lærdómsríkt og mjög tímafrekt og fjárfrekt ferli. En þetta er svona kannski að sem flestir eru að veltir sig, hvað við gerum í verkefnum, í nýskólaverkefnum, er að við sjáum að fjármagnaverkefni, sjáum verkefnastjórnum og í henni félag meðal annars þessi listi, því miður er þetta ekki tæmandi talning, heldur við mjög margt sem annars kemur hana. En við sem sagt erum að stuðla því að það eru aðrir að byggja stuðfalna á eigin stuðum kringum okkur sem er að sjáum að gróðu setja á jarðina og gerir það. Og annað fyrir okkur. En það var hlutur landið þetta. En hann leggur til landið skorðar í 50 ár. Í kolefnisbindingarverkefni, samningarnir okkar eru til 50 ára. Og svona kannski það sem var komið það fram á hann, ég er svo lífum hennum. En það var einhvers sem nefndi þetta hann að það væri verið að hugsa þetta fyrir framtíðina, fyrir næstu kynslu. Og margir eru að líta á þetta sem einhvers konar lífeyrissjóð fyrir sko barnaböndir. Það búið ekki kolefniseiningar heldur sem slíkar, þetta er bara skói. Mér finnst það mjög góð hugsun. En við leggjum mikið upp að vinna með landeigendum að skapa verðmæti á sinni í jörð. Haldir við kannski að tala gegn því að
að stórfyrirtæki fari hérna og kaupi allt land á Íslandi og planti í öskum. En við, og einnig mjög mikilvæg punktur að landið andi fái hlutdeild í kolvetningum. Og ég hélt mig eina tímamarka. Takk fyrir mig. Þetta var bara mjög snakkaralega gert. Hlynur, þú... Þá þessi næstur á mælendarskrá að það hann Hlynur sem ætlar að segja okkur frá verkefninu kolefnisbrún. Og hann bara miklu betur til að spara að útskýra hvað það heldur í. Takk fyrir. Komið þið sæl öll. Ætla að hafa fleiri tölfur hérna en eina. Það skemmtilegt. Sjáum við hvað gott á þessum skjáinu. Það svart. Hörðu þau? Það talaði fyrir minni. Ekkert batterí. Ekkert batterí. Og ekki bara það, þetta er ekkert passvort heldur. Þá var ég bara að tala hlaðar. Það er að missa þetta á tvær mínútur. Já, já. Ég hef verið aðeins háflegari eða ljóðrænni held ég heldur en þeir hérna sem voru undan. Nú vil ég tala bara út í ríki en til þessi vonandi á milli línuna eða inn í línuna líka. Svona byrjaði þetta. Jörðin er heimili okkar. Geislar sólarinnar sjá jörðinni fyrir orku. Vatnið er forsenda lífs á jörðinni. Á landi eru plöntur þær nýta orku og vatnið með þeim ljós til að byggja og byggja forða. Byggingarefni þessa forða er í aðalatriðum kolefni. Jörðin er heimili okkar mannanna. Við höfum gert allugu að allt tunglinu og erum að gera góða allugu að Mars. En enn sem komið er jörðin heimili okkar mannanna. Samfélög mannanna hafa þróast yfir aldir. Og líklega höfum við alla tíð talað við hefðum taglarhald á náttúrunni. Ef upp kemur vandamál, þá er það bara leyst, eins og að binda kolefni. Allt sem við framleiðum er kolefni, öll aðföng við framleiðslega er kolefni. Hráfni, vinn og afurð, þetta er allt saman kolefni. En nú höfum við gengið og langt. Við vesturlandi, okkur vesturlandi búum, þykir sjálfsagt að ganga og langt. Þannig höfum við byggt upp auð. Auður getur líka verið ánauð. Hér er ég að vísa til mikilvægs hringrása hagkerfis sem sprott er úr hugmyndum sjálfbærrar þróunar. Við vitum hvað sjálfbærni er. Hugtakið hefur verið skipt upp í þrjú svið og til að ná markmiðum þarf að vera jafnvægi á öllum þessum sviðum umhverfi samfélag og efnahagur. Ef við tökum, verðum við líka að gefa. Ef við tökum mikið, verðum við að gefa jafn mikið tilbaka. Ef við tökum mikið, geymum og gefum á okkur síðar, verður einhver að þurfa að gefa í millitíðinni. Eins og sagði, þetta er bílum til ljóðrænt. Þetta er grunnurinn að viðskiptum. Þetta flettast inn í sjálfbærni viðmiðið þrjú. Þegar einn mengar að kosta náttúru er hann í skuld við náttúruna. Á meðan skuldin er ekki greitt þarf einhver annar að greiða fyrir það. Viðskiptin verða að vera sjálfbær og gerði sömu mynd. Og mynd getur verið kolefni, greiði eða gjald, umhverfi, samfélag eða efnahagur. Landið fræktar bóndi. Bóndi selur afurð,
afurð kaupir kunni og svo framvís. Oft er sagt að landbúnaður sé frum framleiðslu grein. Það þýðir að þetta er fyrsta afurð af landi. Annar tekur soðið afurðinni og gerir söluverð úr henni. Við slík viðskipti verður til nokkuð sem köllum viðskipti, eða verið sauki. Allt umhverju mannana, Vesturlanda búa sérstaklega. Byggir meira og minna á að borga og fá borgað. Íslenski bændur hafa nýtt land í ár og aldir og sennilega var landbúnaður að mörgu leiti sjálfbær. Og það vantaði herslumuninn, það vantaði gjöfulan skó. Í dag framleiða bændur aðalega matur og margir hafa vissulega á sig blómum bætt. Hér er ekki endilega, tala bókstafl blóm endilega. Tækifæri í nýsköpun og landbúnaði linnast víða. Hraustland, iðandaða lífi, er nokkuð sem flestir vilja sjá. Ekki bara bændur. Tækifæri í kólumstindugu er landbúnaður framtíðarinnar. Ávinningur skógræktar er mikill. Skjól af trjám eykur uppskjölum, timbriður skóginum á smíðár, frábært tyggbyggingarefni, það er svolítið inn í dag. Timbrið veitir varma eins og sólagisli, það þarf bara að nista. Vatnsbúskapur á landinu verður jafnari og betri, meira líf, jarðvegi, landi og trjágróðum. Skógur eins og gróður sem mest bindur kolefni. Skógur er grunnurinn að sjálfbærni þjóðar. Jæja. Komum okkur efnum, Kolefnisbrú. Kolefnisbrú er í eigu Bændasamtaka Íslands og Landsamtaka skógareigenda. Markmiðin snúa á einn eða annan hátt sjálfbærni. En einnig viljum við vera upplýsandi og skemmtileg. Aðgerði loftslagsmálum, þannig sjáum við þið blóm með nokkrum áletrunum, löfum. Bændur og landeigendur eru í lykilstöðu að geta lagt lið við að snúa þróun hnattrænnar hlýðnunar til betri vegar. Björninn er þó ekki unninn þó að hugmyndin sé í sjálfu sér einföld, eins og að líst hérna fram. Auknar tekjur landeigendur. Með sölu og nýrri afurð í landbúnaði geta bændur dreift tekjur sínar enda ekki nema eðlilegt þar sem á þeim liggur mikil ábyrgð. Það eitt að rækta skó í nafni kolefnisbindingar er vissulega gott, en sú ábyrgð að tryggja nýliðun í landbúnaði er ekki minni ábyrgð. Með aukinni innkomu inn á búið af sölu kolefnis sem aðal eða hliðar búgrein, mun búsettur landslag framtíðarinnar þróast til betri vegar. Kolefnisjöfnun bænda. Bændum gerð kostur á kolefnisjöfna búskap sinn samhliða sölu og kolefnum til annar. Sjálfbær nýting lands. Með skóginn er komin grunnur að sjálfbærni. Nýtjar á skógi, beit inn í skógi og skjól. Og honum hlýst til dæmis í uppbyggilegri framtíð. Aukinn skógrækt. Ávinning aukinnar skógræktar þarf kannski ekkert að tala um hér. Fjölbunustarfa í dreifbýli. Að stofnsetningu skógræktar skapast fjöldi starfa. Afleidd störf af skógrækt eru allnokkur líka. Störfið viðkemur skógræktin í framtíðinu eða eftirsóknarverð. Skógurinn rokkar eða hvernig sem við horfum á. Kolefnisbrú eða brúin.is er eitthvað svona vísir af heimasíðu. Hún var sett í loftið í gær. Þar geta áhugasamir bændur og aðrir landeigendur kynnt sér það sem að, já,
eitthvað því sem í vændum. Ég ger ráð fyrir hörku spennandi spjalli hérna eftir. Góða stundir. Jæja, takk fyrir þetta. Þá framsöguerindum lokið og þá ætla ég að bjóða hérna að koma og setjast með okkur í pallborðið. Að það hann Reynir Kristinsson frá Kolviði sem er nú nánast elsta kolefnisjöfnunarverkefni landsins, sem það ekki rétt hjá mér. Arnór Snorrason, deildarstjóri loftslagsdeildar á Mógilsá og fulltrúi frá súrefni, Þannig endilega komið hérna á fáðu ykkur sæti. Þetta eitt spölu, þið bóttu það? Og við erum að róa í sömu átt
finna lausnina á þessum stóra vanda sem við stendum fram í fyrir. Og það sem stendur upp úr er þessa vottuðu einingu. Það við finnum fyrir miklum áhuga og finnum fyrir því að það mikil eftirspurn. Sérstaklega mikil eftirspurn eftir í rauninni tilbúnum vottuðu einingu. Þessi fyrirtæki vilja í rauninni bara fá þau strax. En þetta er náttúrulega langtímaverkefni að skógrækt er tekur tíma. En þess vegna er mikilvægt að horfa aðeins fram í tímann og átti sig á því að það eftir þessi eftirspurn sem mikil núna og bara eftir stórhaukast. Þess vegna þurfum við að bregðast við því að þessu mikil eftirspurn. Og til þess að vera samkeppnishæf líka bara á alþjóðlegum vettvangi, þá er mikilvægt að þetta sé þvottan. Við höfum nú heilt talað að þetta getur bara orðið sterk útflutningsgrein í framtíðinni. Þannig að já, ég bara þakka öllum fyrir góða erindi og hérna sérstaklega einbra á þessu. Guðmundur Æsert og Þröstur talað líka um þetta og já, við viljum bara leggja á það þetta algjörlega. Já, Arna veit ég, Svansson, skoltið, já, það var búið að kynna mig. Já, ég er bara þakka fyrir þessi ágætt við þetta og þetta er dálítið flókið og maður þarf að komast dálítið inn í þetta og það er alveg satt sem þröst og segir þetta, maður er alveg þetta allt saman og til einhver ykkur þessi unnubröð og við erum nú að því sko, maður bara lótið upp, svona að gera mikið í vetur þessi. Og hérna, það sem ég er svona hugsið þessum sambandi er það að ég skil vel að það er búið að búa til fótballtareglunum þarna og það eru bara fínar og það er alveg að fara eftir þeim en það er alls konar aðstæður sem að fólk er í og þær eru kannski ekki mjög hendugar fyrir hvað ég segja, einhvern marka og sölu á einhvern þegar ég segir með þetta með spændu, við erum að rækta skó eða erum að bindi einhvern um skó þá á ekki við þessi viðbótarækja þá þeir eru bara að nota sína bindi og nota þeir rosum þeir sem þeir sjálfur eru og geta gert upp sem gert sig kólefnisbókar með sínum eldri skóum. Það er allt annað þegar þú verður að selja einingar með einhver vöðn þá þetta sína framóðum þetta að bæta við þá skóra sem er í gangi um þeir. Eða getum við ekki tekið smá umræðan þetta? Endilega. Þröstur tekur þetta, sagði Björgvin. Já, að ég veit þetta er honum guðling. Það, eða sko, þú kannski líka kemur að sinna það sem að Reyni sagði áðan með rakkvartarsleði skoðið. Já, Þröstur heit ég í Svensson, og það er nýna mig. Fyrst vil ég, það vist þér að það er einhver miskinningur hjá Reyni, að þegar ég segja að við erum ábyrgð, þá á ég ekki við skógrættina með stóru össi, þá á ég við skógrætta geirum, við öll. Og hérna, það eru skógrættur og það eru skógrætta félög, þau þurfum að taka þátt í þessu líka. Og þessir aðilar sem er hérna með okkur, nýlegir og eldri, eins og búin að vera lengur að eins og korfiður, þetta eru þjónustu aðilar í þessu. Sem er að tengja saman fjármagn og land og láta verða til verkefni. Og þið eru líka hluti núna að skógrækt að gera. Þannig að ég meina ykkur líka, sko, þið berir líka ábyrgð. Þannig að þetta er þróun sem að mér finnst vera mjög góð, sko. Að tengja ykkur að gera miklu meira við skógrækt, eftir verið hefur og það er spennið þróun. Varðandi eldri skóna sem að Arnór spurði að þá er það rétt að þeir passa ekki inn í þennan valkværa markað eins og viðmið hans hafa þróast. Það er að segja að þeir flokkast ekki sem viðbót þó að þeir séu alveg á fullu ummyndaðar kolmi. Og það þýðir bara að það þarf aðra nálgun ef að á að virkja þá í þá og bænda eða skógræktarfélaga eða annara skógareigenda eins og skógræktarfélaga til dæmis. Ef við erum að fá að telja það fram þá er það ekki á forsendum þess að valfólks að marka. Þetta er þá að vera á einhverjum
Slíkar forsendur geta alveg orðið til. Það er eins og ETS-kerfi Evrópusambandsins sem er lokað kerfi, það sem hann stóður í henni er og millilandaflug, sem að sko, það sem er fábara hreinlega útlutaðan kóta og geta síðan versla sín á milli með þann kóta til þess að hagra þeir. Og svo er kótinn á hverju ári lækkað til þess að ná markmið. Svona lagað eitthvað þarf að gera í íslenskum landbúnaði. Af því að það þýðir ekkert fyrir landbúnað og landnotkun, það er bæði landbúnað og UCF sem er landnotkun sem að eru tvö aðskilinkerfir, það er ekki svona alveg sami flokkurinn samkvæmt loftslagssáttmálanum, að það þarf að kolum sjálfna þennan geira líka, landbúnaður og landnotkun að geira. Og það þarf að gerast í einhverjum skrefum. Það er ekkert að bíða til 2039 og segja að það nú þurfum að gera eitthvað með landbúnaði. Nei, það gengur ekki, það þarf að setja einhver milli skref. Og þar er möguleiki að stilla upp einhvers konar svoleiðis cap and trade kerfi, eins og ETS kerfi Evrópusambandsins, sem að landeigendur á Íslandi verður þátttakendur í. Það verður lokað kerfi. Það er ekki frjálsmarkaður. Og það verður sett einhver kóti sem aðeins fá, hugsanlega miðað við losun þeirra síðustu 5 árin eða hvaðan árið sko. Og svo er hann lækkaður að frá þeir. Við þurfum að gera einhverju hluti til þess að ná því marki innan kerfisins. Búa tilreiningar þess vegna með skógrækt eða draga úr losun sinni með því að endur hundi óvöldlandi eða græðir land eða ég veit í hvað. Eða fast við fóðurgrunn eða ábyrgðargjöf eða það er ýmislegt sem að er hægt að gera innan þess að kerfis. Það þarf þá að koma því á og þarf að byrja núna strax. Ég sé það fyrir mér sem leið til sem notar gömurskóana vegna þess að í svoleiðis kerfi sem er ekki byggt á markaði heldur byggt á lögum og reglugerðum þá er ekki að setja lögum og reglugerður um að innan þess lokaða markaða þá gilda kolefniseiningar úr eldri skóa. Það er alveg hægt. Þetta er þannig sem ég er. Já, ég er brálega aðstöðbæða við það að því að veist, með þess eldri skóa að það er eins og sagði í eldurnir aðan að það er 300 mismunandi aðferðin að búa til rostasveppin og eins og byrðum þessi ástæðli er til kerfi utan carbon farm og það er bara skýjum það að auka rýmas. Síðan er það átt í ykkur fundbrunum daginn með aðeins sem er súrinn að það er þegar við ekki lent því eða ekki því, það er ekki mikið skógareyðing þar það er svona skipur með skógareyðing þannig að þau get ekki verið núna rent sem hefur verið mikið verið að beita í hljóms í Brasilíu þannig að það er mikið gerri náðsmarkaði og það er mikið þróun alþjóðarlega með nýja alþjóðarfræði og hvernig nálgast hérna loftslagsverkefni og þau þurfi ekki alltaf að vera one size fits all. Það er bara það. Fleiri sem að vilja Hlynur, hvernig nú ert þú fulltrúi bænda? Hvaða hatt er maður með hvað ég segir þetta? Ég svo er ég að stjórna gamla útsendingu. Þetta er rosalega skemmtilega tímar í lungunum en ég meina þetta yngri kolefnisbinding með hvaða hætti sem það er. Þetta getur notað metangas eða veljónum, það var ekki geggjað. Þetta setti það til viðbót. Svo gaman mjög um sem þetta orðið viðbót, auðvitað er þetta viðbót sem við erum að bæta viðbót á trefni. Þannig að hérna, þetta er tækifæri og hér er grassera allt hérna í hérna, frumkvöðum. Ég held að allir landegjöndir eru að fara með þessu. Ef ég þarf að tala um bændur, þá vil ég bara að það komi svona skýrt fram. Þeir eru í svo mikilli lykilvægastöðu eða bændu eða landegjöndur, hvernig sem vorum að vegna þess að þeir eru á landi. Þeir eru á landinu sem að mörgum tilfellum á eftir að ég verið að vera dramatisk og það bjarga jörðinni
Þetta er landið, horfum á 50 ára samningana sem hann voru búin að ræða hérna. Ef að þeir fá ekki eitthvað fyrir sinni snúði að snúa við þeim sem menguðu á sínum tíma og hvernig sem það er allt, þá er ekki slett spilað úr. Þetta gerum við öll, hérna hefur allir þessir strákar hérna við borðið, hérna allir sem við fyrir. Og það er bara að spyrja hvernig við vinnum úr þessu og hvaða, já eins og þið, tækifennir eru svo mörg, hérna, ég tel hérna að það eru tólið við borðið. Þú greila mikið er eitthvað að drekka hann með vatn matnum. En þetta er alltaf svona sem kemur svo að þessar spurningu kannski sem að hérna svona vaknar ekki á mér og svona þröskur kom líka með. Hvernig á að gera þetta? Þarna kom fyrir að fljóta kom upp hendi. Ég veit, góð spurning, sko, hvernig á að gera þetta? Þegar þetta hefur oft, það hefur verið vandamál. Sko, á hvaða tímapunkti kemur fjármagnið? Því að fjármagnið á til að koma inn of seint og þá er þetta að gera mun minna heldur og væri raun hægt að gera. Þannig að allavega hérna hjá okkur að við sjáum að við erum svona held ég búin að átta okkur á því hvað fjármagnið þarf að koma inn. En núna þurfum við allir sem að þekkja fjárstyrka aðila og geta að tala fyrir þessu að beina því í rétt átt, að beina þessu í fólkið sem hefur þekkjum. Og það eru þó nokkur eða þetta borð, allir tólfældi, menn sér. Já, hann reyður. Já, ég er alveg samanlega að tækifæri fyrir landeigendur er held ég núna og á næsta ára. Það er verið að tala um, sko, að gera þetta núna fyrir árið 2040. Fjárfestarnir sem að við erum að tala um hér, þeir eru tilbúnar að koma inn með væntingar um hækkun á verðinu, á einingunum, að kostnaður verð á einingunum til sölu hækki vegna þess að þetta er vöntun á einingunum. Við vitum alveg hvernig fyrirtæki og stjórnendur fyrirtæki að hugsa að þeir reyna náttúrulega að lágmarka útgjöld sín þannig að eftir því sem að verðið hækkar verður arðbærara að gera ráðstafanir inn í fyrirtækjunum til þess að minnka losun. Þetta spila bara saman, þannig að ég er svolítið að velta fyrir mér, sko, ég setja fyrir mér eigendur bara upp og síðan farða nýr. Það er eiginlega óhjákvæmilegt að spurning bara hvenær er það, þannig að og þá kemur aftur vakna þessi spurning hjá mér, er tækifæri á landeigendum núna alveg á næstu árum, ekki mjög mörgum árum, til þess að fá einmitt þennan þessa fjármunni frá þeim sem að vilja að kaupa kolefnið að því þau þurfa þess, til þess að fá þá peninga inn í þetta, að það tímabil er kannski ekki rosalega langt. Þannig að bóndin sem ætlar að bara sitja og bíða, hann getur alveg í mínum huga að mista á lestinni, ég veit ekki alveg hvað þetta er langt tímabil, að fyrirtækja verða þá bara búin að finna lausn á sínu manda. Það árið 2050 á ekki að vera neitt í aðverðsneiti, þannig að það þarf ekki að jafna neitt í aðverðsneiti. Það eigum við þá eftir það sem var losna frá landi, en það er þá landeigandi undir aftur. Þannig að það væri mjög gaman ef einhver svona færi verulega hugleiðingar um þetta, hvenær, hvað toppar þetta, verði fyrir upp, aðgerðirnar fyrirtækjunum taka á þessu til þess að minnka útgjöldin í þessu sambandi og hvað höfum við eða hvað hafa landeigendur í raun og veru langan tíma til þess að ná þessu fjármagnið til sín, hann er ekki útangmarkaður mínum. Kannski bara bæta við þetta, hvernig gerum við þetta, en við verðum að vinna saman og það er alltaf að vinna saman að þessu markmiði og sömu leiðis kannski tala um þessu mál sama tungumáli. Því að þetta virðist alltaf vera mjög flókið, en maður hefur borið svolítið á því að það sé frjálslega farið með hvað er kolefnisjafnað og hvað er kolefnisbundið. Þannig að í rauninni þessi bransi, þegar við kallum þetta bransa, þetta er nú velstu þessu velta restu og þetta er stöður í þróun. En við þurfum að vinna þessu saman, við þurfum að tala saman tungumálið
og finna lausnir með þarna saman. Það er bara svo þess. Ég sé það hannig. Bara við það bæta, ég vil svo taka undir orð þarstar þegar það tala rannsóknir að það er svo mikill grunnur að þessu inn í framtíðina. Hvort þetta bóla eða ekki, það er bara geysir að segja til um. Kannski aðeins bæta við hérna, veist, þessi ég kom inn með mínu eftir að veist, við erum menn þá að auka losun sko og það þarf að fara að skarpa skarpan samtátt bara helst ekki segna þetta með honum. Síðan verður það þannig, það verður ekki alltaf, það verður ekki hvernig fyrir við gerðum þessu. Þannig að það verður að binda meira, að minnskapurast í jafn mikið og helst meira heldur en hérna er losað á hverju öðrum. Þannig að ég til að það verði svolítið nýr veruleiki fyrir pátaflöting mín að lifa við þegar svona öðruvísi hangir heldur en að við búum við í dag. Já, ég svona það er ykkur kólum kóttjóðsins er að það aukast þannig að það er allt annað sem fyrir. Ég er kannski bætt svona einu tæknilegu atriði við fyrir skófræðingarna, ég sagði, og Arnór, kannski eitthvað sem Arnór þarf að taka á, að þér að rætt sko, tímabilið sem líður frá því að fjárfestir í skófrækt, af því að stofnkostnaðurinn fellur allir til á fyrsta árinu, sko. Og þangar til að skógurinn fer að skila vottuðum einingum, fullgildum einingum sem er hægt að nota í grænu bókaldi á móti losu. Og það er svolítið tími. Og ferlið eins og það er hugsaðið í skógarkólefni er þannig að þú startar verkefni, þú skráir það, þú gróðursetur og þú fær staðfestingu á því að þessi búið að gróðsetja þessar tegundir í þetta land að þá er hægt að keyra kolefnisreiknin til þess að áætla hvað sé líklegt að verði til að kolefniseiningum á þessum stað sem búið á landi og við það verða til þær einingar í bið. Þú mátt selja þær en það fæst sennilega ekki hátt verð fyrir þær en þú mátt ekki nota þær á móti losa í bókandi. Þú voru að býða þangað til að verða fullgildar til þess. Okay. Hvenær verða þær fullgildar? Það er þegar hægt er að mæla skóginn og fá í raun og verinni staðfestingu með mælingum á því hvort að spáinn, samkvæmt skógarkolefnisreikningum, standist ekki með mælingum. Ok, það er mælanleikinn sem þarf að vera. Í hefðbundum skófræðilegum mælingum þurfum að býða þangað til trén eru komin upp í cirka mannhæð til þess að við getum mælt þermálið brjóstfæð og hæðina og þá erum við með jöfnum sem að reikna út lífmassa og út frá þeim getum við reiknað kolefnið sem skófræðin eru bundið. Ok, við þurfum að stytta það tímabil. Það er verkefni, rannsóknarverkefni hjá okkur. Hvernig getum við mælt skóginn þegar trén eru minni? Það er viðfangsefni sem þið þurfum að fást við til að stytta þennan tíma frá fjárfestingunni og þangað til að við getum fengið fullgildar einingar vegna þess að fyrir sumartegundir hér á Íslandi eins og til dæmis birki það voru það 20-30 ára og það er allt og langur tíma. Ég tala svolítið um hvernig konar sem við fyrirtækja og það er yfirlega tveið alltaf að hugsa þetta frá árið til ás. En ef að fyrirtækið við myndi kannski hugsa svolítið út í að hvert er veist, markmið Íslands, markmið Íslands þegar hann er konar til 2040, það er langtíma markmið. Að líta veist, bara, með því að fjárfesta í verkefnum snemma að það átti að byggja undir að það getur allir frá kolefnisjöfnun eða kolefnishlutleysi 2035, 2038, hefndi ég að setna þegar einingarna verða fullgilda og nota það til kolefnisjöfnun. Já, mér langar að leggja þessi orðið í belg í sambandi við þessum þröskunar að minnast á. Við gerum kolefnisbókhald fyrir Ísland, ég kemdi með að kynna það á morgun í hendi og
við byrjum að mæla plöntunar neðar úr gróðursettum, svo að það sé komna hann fram. Þannig að við erum að byrja að mæla alveg frá upphafi. Og við erum bara um leið og sem sagt lífmassaplöntun sem við erum að nota kinka inn, þegar plöntunar erum að ná eftir stuð stærð, þá erum við að mæla kolefni í plöntunum. Þar að auki gerum við ráð fyrir því að við séum með sem sagt meðalbindingu í jarðvegi til 50 ára og hún byrjar að teka innumlega fyrir að er að gróðursetja á svæði. Þannig að þú ert strax komin með bindingu á fyrsta ári í jarðvegi og lífræn efni sem lífræn og dauð efni. Þannig að það er strax orðin binding og þá er alveg að staðfesta það um leið og er búið að staðfesta þessi búið gróðursetja og gróðursetningin hafi heppnast. Og það liggur kannski hundum krafinn að við þurfum að geta staðfesta að það gróðursetningin heppnist og við þurfum að bíða í 45 ár til þess að gera það. Það er okkar reynsla. Eitt svona sem ég er bara að velta fyrir mig, svona hérna, horfum við á þetta aðeins innan frá, aðeins okkur mikið út og frá líka. Þetta, ég lá svona yfir einmitt með þresti í fyrstu tilraun skógkolefni og ég hef nánast aldrei verið að huga því svo eftir það næstu. En við erum ræðum hérna mikið einnig um vottun og hérna vottaðar einingar. Og þetta eru, virðast verið svona hver mismunandi leiðir, það er annars vegar að þú fæði ekki einingarnar fyrir en að þú ert búin að sannreina á vottun og fyrir en að treðir ennum að mynda. Og síðan er náttúrulega þetta frumkvæðlega starf sem að Kolviður hefur gert bara miklur hérna, reisn og miklur framsýn í rauninni. En þá voru náttúrulega þessi leikur ekki komna, þannig að þar með þar er verið að selja framtíðarmyndina. Kannski til þín reynir sjáðu þið eitthvað fram á að allir þið eitthvað að reyna að breyta módulinn ykkar og kannski til ykkar allar þurfa allar einingar að vera vottaðar. Sko, fyrirtækin í dag, nú er þetta bara þannig að við erum að vinna á íslenska markaðum, þið innlend fyrirtæki og þau hafa verið að koma hér síðustu árið. Fyrirtæki á Íslandi eru mjög ábyrgðarfull af mínu manni og þau eru alveg viljið til þess að gera þetta og munu klárlega að gera þetta áfram. Þetta er tvöfaldur markað, annars er það fyrirtæki sem voru að losa í fyrra og eru að koma núna og vilja fá bindingu í. Og hins vegar er það þessi fjárfesta markað sem að kollega mín í hennar liðin á aðverða tala um það er að menn koma inn með fulla peningur og til þess að fá okkar framtíða einingar. Við verðum væntanlega áfram á þessu markað og með að við höfum nóg að gera þar. Gætum nota alveg farið í hitt líka. Okkur er svo sama hver kaupir á okkur í sjálfisverkið og þess vegna komið fjárfestingu á sjálfur sem að kaupir á okkur og hann getur svo skrála eða versta með það eða svolítið. Við ætlum ekki að vera þar. Það bara er það eigandi að þessu. Þetta ferli sem að við erum að keyra og höfum verið að keyra er í raun og veru leiðbeiningar frá skólatinni og mér finnst mjög mikilvægt að þær leiðbeiningar og breytingar á þeim, þær séu svolítið ræddar. Arnar voru að tala núna þetta 5 ára tímabil frá því að að plöntun líkur að fá sér, þetta er nú í skólakorlefninu frá Þresti, sem er mjög gott, það er líka að vera að tala um tryggingareiningar og handbæðareiningar og svo leys. Þessar reglur, vinnureglur, þurfa að vera þarna og það er mjög hættulegt að breyta þeim mikið núna á næstu árum, ef það þarf eitthvað að endurskoða þá þarf að það hana viljum við fá að taka þátt í umræðinu með þetta vita aldrei eitthvað slíkt. En ferðin sem að er búið að setja upp þessum best praktís frá skóraðgerðinni sem kemur fram skóarkólefninu er út af fyrst bara þræn fínt. Við getum, síðan getum við verið að diskutera sko hvenær við erum að tala um staðfestingu og hvenær við erum að tala um vottun. Arnar kom hér inn á það að það er sko að staðfestingin á því þegar að plöntun er lokin. Og það er að lífarlega plöntun, það er staðfestingin. Ég veit ekki hvað það er hægt að votta, það er hægt að geta að votta þessar einingar en það er hægt að staðfesta þetta er hann. Og síðan koma svona staðfestingar aftur sem það þresti 10 ára og setna þá eru fyrstu mælingar, ef ég skil illa sem það er og síðan getur komað þar vettir. Þá er hægt að fara að votta, þá eru komnar einingar, það er hvað mælingar
Arnór Væðun og fyrir okkur, hérna, þá er komið eitthvað handfast og það er það votta það. Þá í mínum huga erum þetta votta skýrslum frá Arnór, að hún sé til og að þarna síðan konar einhver einn. Þannig ég vil að fylgja þessu ferli í góðri dúk og erum að reyna að má okkur til að staðfesta og votta fyrir okkur, einhverja sem erum með alþjóðlega viðurfyrndir aðilar. Arnór, erum við í dag. Örstu trögnu og bentanum blíði væri að taka kaffetíman. Já, sorry. En því á stuttasvarið er þarf að vera óttað. Það er mikið ákall það frá eiginlega öllum fyrirtækjum í Íslandi að þetta sé að vera óttað. Og þessi stóru fyrirtæki eru bara að kaupa óttareiningar erlendis frá og svo setja, svo kaupa líka kolefnisjöfnun eins og hjá Kolbjörn Rotterdins og svoleiðis eru farin að kaupa það bara með en þeir þurfa að votta til þess að staðfasta í sínu bókuð. Þú veist ekki kaffir, eina spurning og svo hverju kaffir. Já, ég heiti Glenda og ég starf hjá Arnmæl, sem Rúfnars og Hversu og við erum mikið í sambandi við bændur sem að hafa áhuga á að fá þessa leið. Og mér langar að spyrja, sko, hvað eiga þeir að, hvernig við erum álegið þeim þegar koma til okkur, okkar? Hvert eiga að beina og hvað sjónum við eiga að segja við, sko, þú veist, eða þau segja, það eru fimm fyrirtækja markan, við erum farið hvað? Hvað erum við að segja? Jáhá. Það verður ekki kaffi hjá mér. Láttu Tröst svara þessu hér. Segðu þeim bara eins og ég. Þetta er geiri sem er í mikilli þróun núna þessi vissi. Það er mikið að gerast. Hlutir eru að skýrast, sumir hlutir eru að breytast. Það er koma nýjir aðilar inn við sko, skógræktin hefur unnið með öllu þessum aðilum hérna og við vinnum með þeim eins, hvetjum til þess að já, bara besta mál. Sumir eru í samkeppni við hvern annan, í allir sem við hérna. og það er ekkert verra, sko. Það er ekkert verra, það er aðeins munur á áherslum hjá þeim. Og hérna, svona hvað þið standa fyrir, sko, en það er bara gott. Þannig að í mínum huga skiptir ekki öllu máli á hvernum bendis. Það er hægt að fá upplýsingar og fá ráðgjöf og fá þjónustu hjá öllu þessum aðurum og líka stórhættu. Þannig að það er allt í góð. Takk fyrir þetta, ég er hérna að segja ekki kaffi, þú hérna bara lettur og bjóða í þig á barnum í kvöld. Thank you.
kynkilegt á eftir.